Txaus ntshai tiag tiag na. Ua, ntawm no lub taub hau pluav tsev yom, muaj cov nplai ntawd yom. Tos mos mos, ho cov dib moos xais tab tom tawg paj moos xais na. Tsis yog, cov no lawv hu tias dib moos xais, tab sis mas tam sim no ces yog dib naj khees lawm, ces yog tawg paj naj khees, tsis yog tawg paj moos xais. Zaub mos tiag tiag li os, kab muab noj tag li os. Tej qhov mos mos ces zaub muab noj, tsis yog zaub noj kab, ho kab muab zaub noj tas li os. Rho zaub xwb mas. Zaub no kuv tsis noj, kuv noj kib xwb lauj. Kuv noj kib xwb lauj. Cov dib moos xais no twb tau. Cov no cov dawb dawb me me aiv puas yog? Luaj coj npab puas yog? Zaub ne, cov no zaub, zaub toj siab. Wb ces ib hnub ces mus ua teb, ob hnub ces mus ua teb tuaj rho zaub. Ho peb hnub tas los ces wb pais muab qhov tshuaj rau tus phau lawm, ces wb twb tsis khoom tuaj ua teb lawm. Ces wb ho muab, lawv twb tsis tau txaus thiab na, tseem pais muab qhov ntxiv thiab. Ces no wb rho zaub no pais noj su. Cov no mas hauv xyaw kev roj mas qab tshaj. Hauv xyaw kev roj qab kawg, kuv nyiam noj xyaw kev roj kawg. Kuv mas yog noj yam mos mos kuv nyiam noj kawg, ho laus laus no kuv tsis tshua nyiam noj thiab. Lub rau hli xya hli ntuj ces zaub npog luas tiag, ces lawv tuaj de tiag, lawv tuaj nrog peb rho tiag. Peb ces niaj xyoo tseb zaub pub Hmoob noj. Pub rau cov neeg tuaj ua teb, lawv tsis tuaj ua lawv tias peb ua. Twb tias tseb me me xwb kom tau noj xwb no, tos nco xwb twb tseb lawv tsheej niag pheev lawm. Ces noj tsis tas ces yaum lawv tuaj nrog de noj. Cov no mas tseem tseem zaub Hmoob tiag tiag, tseem tseem zaub Hmoob uas zaub toj siab tiag tiag, zaub Nplog coj tuaj tseb no tsis zoo li no na. Nws txawv no. Cov no ces yog yuav ntawm Hmoob no ces yog zaub Hmoob na, ho yog coj mus rau Nplog ces yog zaub Nplog no. Mos kawg li cov zaub no. Kuv mas kuv nyiam noj xyaw hau kev roj. Ob lub no xob nroo ntuj ntwg ntuj ntwg xwb. Cov no yog zaub ntsuab na. Cov zaub ntsuab no mas, cov zaub ntsuab no mas yog koj tseb nram zos no mas nws iab, tab sis koj tuaj tseb pem toj siab no no mas tsis iab li na. Koj muab hau ntsw kua txob no mas qab tiag tiag. Teb chaws no ces tsis cas pes tseb zaub iab li, zaub iab yeej tuaj zaub iab li tiag. Cov zaub iab no tsis laib tseb li. Kawg ib dej, tib co mos mos ntsuab dawb dawb, ntxim qab kawg li. Cov zaub no tsis tau loj heev. Ib lub hlis tom ntej no ntxiv mas npog luas xwb, txij nkaus hauv caug xwb. Cov zaub teb chaws no peb cog cog ces zaum no mas ua hav ciaj hav quav poj li no, tsis paub zaub puas zoo ho thaum peb tuaj luaj teb zaub, hav zoov laus ntawd mas zaub txij nkaus hauv caug no, tej tsob mas txij nkaus chaw ncau no. Ces lawv tsis muaj cov zaub cog ib lwm noj ib tiam ne. Cog ib lwm noj ib tiam. Neeg tsis txawj tuag li na. No, xob no nroo ntuj los nag thiab ces wb rho ib kawm zaub ces coj mus qhwv nplooj tsawb pem no kom txias txias kom cov zaub txhob ntsws na. Zaub no mas koj de kiag ua kiag noj mas qab kawg. Ub, zaub mos kawg yom. Cov no mas zaub dawb toj siab na. Zaub dawb toj siab, zaub ntsuab toj siab, zaub paj toj siab, tab sis mas tsis muaj zaub qhwv toj siab. Ib txwm peb tsis noj zaub qhwv toj siab vim tias zaub qhwv no yog nplog li lawm. Thiab zaub qhwv ces koj tuaj coj tuaj tseb no ces nws tsis zoo heev zaub qhwv na. Koj tsuas cog rau chiv ntau mas thiaj li noj. Vim ib txwm kuv xeev xwm los kuv tsis tau hnov lawv hais txog zaub qhwv toj siab li ne. Tsuas muaj zaub paj toj siab, zaub ntsuab, zaub dawb toj siab. Muab qhwv ua ib pob ib pob no zoo nkauj na. Qhwv ib pob ib pob no zoo nkauj ces xa mus txog nrad ces cov zaub thiaj li tsis ntsws, cov zaub thiaj li tsis lwj. Laib tsib pob ces twb tau ob pob, ib pob ib pluag, ib pob ib pluag na, ces lawv noj tsib pluag ntawd na. Zoo nkauj li no na, no ces koj pav muag ces ib pob li no ces yog 5000, ib pob no yog 5000 na. Cov zaub no mas mus txog nrad mas coj mus xyaw hlob los cov nqaij npua mas qab no. Laib plaub pob, tsib pob yom, pob no pob zoo nkauj no pob kuv qhwv. Pob zoo nkauj no pob kuv qhwv. Koj pob no mas zoo nkauj koj ntag. Tsis ua, zoo nkauj koj. Koj pob no ces zoo nkauj koj ntag mus. Koj tsis noj ces muab nqa pub qub hluas nkauj noj. Tsis nqa mus mas. Nej tias pob no tsis zoo nkauj nej tsis noj ces muab nqa pub hluas nkauj noj. Ib pob, ob pob, peb pob. Cov no zoo nkauj na, tab sis mas swb kuv pob, kuv pob no ces nqa no mom ne. Ne, zoo nkaus pob su mom. Twb tsis zoo nkauj mus kuv pob. Pob no zoo nkauj tshaj. Lub caij no mus ces tsis tshua tshaib zaub lawm. Wb pav tso qhov no mus su noj tso. Pob kws mas ub loj kawg. Pob ces muab ntiav kawg, muab kuv pob zoo nkauj ntiav ntej. Zoo nkauj koj mas twb tsis pom ib qho zaub tshwm li. Tsib pob zaub no. Kuv mas kuv nyiam xyaw noj nqaij npua thiab xyaw kev roj mas qab kawg. Pais, laij ces wb mus lauj, wb mus tsev. Pais, ua me ntsis su noj tso pais tsev. Zoj kawm ces wb yuav mus na. Wb mas taug kiag cov laus thaum tus neeg tawg. Mus ib hnub no ces laib ib nra ces ob peb ib pob ntsis taub nyob saum kawm no cov laus thaum ub ua no. Yus mas tsuj kiag cov laus tus neeg tawg ntag lauj, yog li lauj. Cov laus thaum ces pais ib hnub los ces ntsis taub tsum nyob saum toj, txhua yam nyob hauv qab tag nrho ntsis taub nyob saum toj. thiab zaub ntsis taub ces li ntawd tseem peb npaj su noj tso thiab mus de qhov zawb tshwm, nplooj zawb tshwm coj pais qhwv ntuas. Ib qhov zawb tshwm. Nplooj zawb tshwm no, hais lus tsis ntawd na cov phooj ywg nrog kuv tsev os. Ua, nab loj tiag tiag li os. Wb de zaub sab nrad na, no yog tus nab nyob ntawm ntug teb os. Yuav luag tom wb tiag li tus nab no na. Nab tsis los, txaus ntshai rau li os. Muab ntaus tuag na. Tsis ntaus, ntaus tuag no zoo dua qhov peb tuaj teb no yom. Nab raj los. Tuaj ntawm teb no yog tsis muab tua ces ntshe ib pliag ntshe yuav muaj teeb meem thiab. Tom qaib los. Ua yog mas, noj qe ntawm tsev teb, ntawm ntej lawm tsib lub qe, tag kis no tuaj qe pawv tag na. Nej nws quav plhis pob? Nws quav plhis los tsis yog? Wb tuaj de zaub no yom, ces tus nab no nyob ntawm tus ntug teb. Loj tiag tiag no tus nab no. Txaus ntshai tiag tiag na. Ua, ntawm no lub taub hau pluav txev yuav muaj cov nplai ntawd yom. Taub hau ntau kom ntsoog kom tag. Txaus ntshai rau tus nab no. Xav ob niag rau taws tag li txaus ntshai rau li. Xyov tus ko yog tus noj qe nrad na los xoom xais kuj yog thiab. Tab sis nab tshauv mas ntev ntev os. Los. No tsis ntev no pob pob taub a. No pob pob taub, nab raj. Nyob ntawm ntug teb no yog tsis muab ntaus ces ntshe tsis tau luag tuaj pem no li thiab. Cas koj ho pom no los kuv tsis nco qab ntsia los ob niag sib cav sib cav. Tseem yuav sib cav na. Pom niag nab no nyob ntug teb. Ntug teb no cas tsa kiag taub hau twb lub pluav txev no. Ces kuv txawb kiag pob zeb rau ces khiav los no kuv mam nqa tas los muab ntaus. Tau ntaus kom tuag na. Nws niam txawj tso zis thiab. Tuaj ces nqa pais nrad ib pliag noog lawv seb lawv puas muaj twg noj. Cov neeg tuaj teb nrad es wb pais de zaub tsam ntuj los nag. Loj, loj tiag tiag na tus nab no. Rau qhov nyob kiag ntawm ntug teb no xwb na, no yog teb pob kws. Nab tshauv mas zoo li luaj no mas ntev ntev los, tab sis yog tus no pob pob taub a. Koj ntaus kiag ces taub hau pluav txev. Zoo qhov muab ntaus mas tsam pliag ces pob kws loj tuaj peb tuaj tsis tau luag tuaj pem no thiab. Phiv tib tus ni na. Hnyav kawg. Ho muaj ib los na. Pais nqa pais nrad. Ntuj yuav los nag li thiab. Nqa rau txiv khab ntawd, txiv khab ntawd puas noj, puas yog nab noj. Kuv ntsia mas tus no khwv nab raj, nab raj mas nws pob taub no ntag. Nab raj. Twb noj li. Muab rau lawv noj. Lawv tuaj ces nqa pais rau cov lawv tuaj teb nrad seb puas muaj twg noj nab na, nqa pais rau lawv noj. Yog tsis ntaus tuag no los kuj tsis tau luag tuaj pem teb no thiab yog cov pob kws kuj loj loj. Cov pob kws no loj loj ces hnub yog txij neeg ces Pob fab ces tsis tau luag tuaj. Tus no qab coj pas daj rhuv no mas ntshe lam yog nab raj xwb. Nab raj noj puas laib os? Tsis yog huv xim no. Koj yuav kuv ntshai li. Qab pes rau lawv cov nyiam noj nab ces lawv tau ib pluag qab. Kuv twb ntshai ntshai tias tsam nws thim tuaj ces. Nyob ze kiag ntug teb ntawm teb pob kws no xwb nawb. Wb tseem de de zaub na. Kuv tseem de de zaub, kuv tus txiv tsev tseem ev kawm ev kawm zaub na. Nws ho pom nws tias nab nab no ces nws thiaj li los ntaus. Nab raj noj puas laib? Yog vim cas hnub no nws ho los ne? Cas hnub no nws yeej ib txwm nyob no yom? Nws yeej ib txwm nyob no pob. Txhob qov. Tus nab raj nws muaj ib lub. Cov nab raj kuv pom lawv ua hauv Fev puas yog? Lawv yug YouTube puas yog na? Es lawv muab nab ruam na. Cas koj tau luag mus kov nws daim koj na. Xim nroo mas tsis muaj, xim nroo mas nws tsis muaj lub no, tsis suav nab raj thiaj muaj lub no, nab raj na. Tus ntshai tiag. Tau pom pom lwm tiag, nab raj tiag. Nab raj kub sai. Nab raj tiag tus no na. Nab raj kub sai los. Koj coj pas daj rhuv. Cov nab lawv hais tias yog nab raj kub sai no. Cov no cov tom neeg tuaj. Ua los. Txhob kov, tau luag kov koj tseem kov heev na. Tus koj nab raj ces lawv yeej hais tus ko tw zoo no tiag. Tus li ko tw zaug no lawm. Tom neeg tuag los cov koj na. Zoo muab ntaus tuag mas. Txhob kov mas. Ua tuaj los nag. Wb rho ntsis zaub tso pais tsam peb ntuj los nag wb mus tsis laib tsev thiab. Nus koj kuv kov nab kuv tsis pub koj nqa kuv cov zaub. Tus nab raj tiag koj tsis pom nws muaj lub no no. อันนี้คืองูเห่าหรือเนี่ย คล้ายๆ กับงูเห่าตัวนี้นะ เพราะว่ามันมีอันนะ มีอันนะ ห้องห้วยตรงนี้ดิ นี่คืองูเห่าดีกว่า Nws cov lawv cov npuab, cov lais zoo nkauj kawg yom. งูเห่าตัวนี้ เพราะว่ามันมีทื่ออยู่นี่ งูเห่านี้ ตามธรรมดานี่ก็มีทื่ออยู่นี่เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันจะแม่นอยู่ หางตัวนี้มันแหลมๆ นั่นน่ะ Nws ko tus ko tw zaug. Ntshai kawg, lam ntaus xwb. Loj kawg nkaus li. Tsam no ntuj yuav los nag lawm, tsam no ntuj twb pib poob nag lawm. Wb de lawm me ntsis zaub no tab sis mas zoo li tsis tshua txaus ces wb de ib qho ntxiv tso, wb mam li pais. De li ko tsam ntuj los nag xov tooj tub nag tag os. Cov zaub no mas ntxim qab tshaj li. Npaum tub puas tuaj ne? Los nag ces peb mus tsev na cov phooj ywg. Los nag ces peb mus tsev tso ib me pliag. Tsam peb ho mus tsis laib tsev thiab tseem mus npaj su noj thiab os.